surat warisan, suruh sampean kesinirin. Saya minta tolong unjukin rumahnya di mana. Jadi ibu siapa yang tadi ibu namanya? Saya Buncun. Sebentar, sebentar, Bu, ya. Jadi begini, Pak RT, orang ini encingnya si Nirin, tujuannya mengantarin surat apa namanya, surat apa, Bu? Surat warisan. Surat warisan. Gitu maksudnya, nih ibu ini. Gitu. Jadi maksudnya datang kemari mau nanya beneran. Mana tahunya? Oh, ini. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Pak. Pak. Assalamualaikum. Saya mau nanya ini, Duduk, Pak. duduk, duduk, duduk. Saya mau nanyain, katanya ini kelurahan Kampung Bengek. Saya mau nanyain keponakan saya, Pak Nirin. Ini kelurahan. Iya, saya mau nanyain keponakan saya, Nirin. Ada di sini apa kagak, Pak? Nanya siapa? Nirin. Ini apanya? Saya encingnya. Encingnya Nirin. Si maling biasanya gini hari udah datang, ini belum datang. Bujung kata-kata Nirin. Hah? Nirin. Nirin, Pak, ponakan saya. Kalau emang rada males udah sekarang maling. Baiklah. Pak Lurah mah gimana sih, Pak Lurah ya? Orang begini dijadiin RT. Iya, itu. Wah. Wah, gede amat itu, Pak, itunya. Pak, Nirin, Pak. Gua yang bilang. Saya mau nyampein ini, Pak, surat warisan nih dari suami saya. Pak, Pak, Pak. Saya mau nyampein ini surat warisan dari suami saya, Menirin. Salah, Pak, salah stempel. Ini bukan mau jadi stempel, saya mau nyampein ini sama Nirin, ponakan saya. Tahu, kita udah datang dia. Siapa? No. No. Bukan. Nih. Tunggu nih lu panggilnya lu. Balik lagi jadi nih. Sini. Marah-marah mulu. Malu tuh. Bukan maknya saya mah bukan. Ponakan saya, Pak. Saya mau nanyain ponakan saya, Nirin. Nah, ngomong berisik amat ya. Ada apa, Bu? Saya mau nanyain ponakan saya, Nirin. Katanya ini kelurahan Kampung Bengek. Oh, betul. Saya mau nanya, numpang nanya di sini. Ponakan saya Nirin adanya di mana? Saya mau nyampein ini surat warisan. Asal lu domelin lu, gua kata pulang, man lu ngakunya mau pulang. Nah, emang ini siapa? Tuh, Nah. akhirnya domelin lu. Nggak domelin ngapa, orang lagi nanya. Lah, siapa yang ngomelin? Jadi ibu apanya Nirin? Saya encingnya Nirin. Masalah. Jangan marah-marah aja lah. Stempel kuat-kuat amat, toblos tuh meja. Oh, ibu, ibunya Nirin. Encingnya, saya. Apa sih? Orang lagi bikin uli. Baru nemuin stempel ditekan begitu. Oh, jadi ibu ya orang tuanya Nirin. Saya encingnya, Oh, bukan encingnya. orang tuanya. Tujuannya sama Nirin ada maksud apa, Bu? Mau nyampein ini surat warisan dari suami saya. Oh. Kan kalau udah terlalu lama, Bener-bener. kita kan nggak boleh nyimpen lama-lama. Oh iya. Harus kita sampein. Hah? Ini surat warisan, suruh sampein ke sini, Rin. Hah? Saya minta tolong unjukin rumahnya di mana. Jadi ibu siapa yang tadi ibu namanya? Saya Buncun. Sebentar, sebentar, Bu, ya. Jadi begini, Pak RT. Orang ini encingnya si Nirin, tujuannya mengantarin surat apa namanya, surat apa, Bu? Surat warisan. Surat warisan. Gitu maksudnya, nih ibu ini. Gitu. Jadi maksudnya datang kemari mau nanya bener si Nirin adanya di kelurahan Kampung Bengek. Itu ibu ini maksudnya gitu. Ya kan? Nggak denger kan gua ngomong? Oh, gua kampak pala lu nih. Ini maksudnya datang kemari Mau nyerahin surat warisan dari suami saya. Ini tampang ini, tampang kalau kita lihat tampangnya mirip sama Nirin hampir ini. Lah, kalau suaminya Nirin kapan? Kenal, kenal sama Nirin. Ponakan saya, ponakan. Ponakan, Nirin ponakan dia, Li. Lu gua kampak sih orangnya. Nirin ponakan. Iya. Dari tadi keponakannya, dia nih encingnya. Maksudnya lakinya dia menyerahin ini kepada si Nirin. Kalau kelamaan takut hilang. Hei, teh. Pak, dia ngapa dijadiin RT sih, Pak? Kagak nyambung-nyambung saya ngomong dari tadi. Ini Surat warisan itu maksudnya. Tuh. Warisan ini. Warisin. Lu waris? Waris, ini surat waris ini. Ya iya bener tadi. Surat waris. Jadi yang mana maksudnya nyari Nirin menyerahkan adalah surat waris. Iya. Nirin. Iya, Pak. Oh begitu, itu bagus namanya saudara, ya enggak? Iya. Iya kan Nirin adiknya, bapaknya Nirin, laki saya adiknya. Jadi dia udah meninggal. Sekarang ini surat suruh sampein sama Nirin. Nirin manggil apa kemarin? Encing. Berarti adiknya. Lah, emang juga iya. Adiknya bapaknya. Lah, kalau ngomong lu nyambung-nyambungin mulu. Adiknya bapaknya. Suami ibu meninggalnya tahun berapa? Sebentar Bu, saya catat Bu ya. Jangan nanti ada persoalan gara-gara ibu datang ke sini. Iya. Itu Belum jangan. lama, Pak. Nama Baru saya? ada 2 bulan. Nama suami ibu siapa namanya Bu? Namanya? Durahman. Tahir? Durahman, benar? Iya, Pak. Lalu dia iya aja. Bapak nggak bisa dimakan, tahu kan? Ibu mah kali-kali. Tapi benar Durahman Iya, ya. udah ketebak itu. Meninggalnya pada bulan berapa? Baru 2 bulan, Pak. 2 bulan termasuk dari bulan Januari, Februari, Maret. Maret. Maret ya Bu ya. Tujuan surat tersebut akan diserahkan kepada begini. Kalau Nirin ini nulis apa yang tulis, Le? Nulis enggak kagak. Sama Aduh, nulis baik lagi. Saya mah cuma notol-notol aja begitu, Bu. Sekarang begini, Ibu saya anterin Iya, ke Pak. tempat Nirin kerja. Iya, Pak. Nirin kerjanya di rumah Pak Amin. Tadi kagak sekalian ditekan kali, asal ngomong ditekan lagi. Asal orang ngomong aja. Iya, kalau gitu bagaimana caranya? Saya antar dia dulu dah, kesian orang udah tua. Nanti si Nirin nggak jelas, kan juga kasihan dia pulang sendiri. Iya, Pak, tolongin saya anterin, Nah, Pak. ayo. Kalau waris jalan duit, Le. Iya, emang juga duit. Iya, Nang, ini. Ayo, gua mau nganterin. Enggak, Pak RT nanti ada Pak Lurah, mendingan di sini aja. Enggak, gua tinggal aja dah dulu. Lah, kalau mah duit mah tuh denger banget ya. Iya, tahu aja dia. Ayo, Bu. Iya, Pak, makasih, Pak. Biar tinggalin dulu, Pak. Enggak, tungguin gua. Terbang tinggi, balik turun ke atas dahan. Mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Suaramu elok, tak bandingan, suaramu nyaring, lagu merdu. Ha, ha, ha. Ah, gue siram. Pan! Lah, manggil orang kayak orang marah. Pan sih sama Pak RT tumben-tumbenan. Lu kenal gak nih? Cing lo! Cing! Wah, ini. Anjing ini mana sih? Cing, bangun punya keder, Cing. Anterin, minta diantarin apa nama bapak rumah. Ini Cing, di mana ketemu Pak Hansip sama Bapak RT? Di kelurahan, Cing nanya. Waduh, Pak Hansip, Hah? ini Cing saya. Cing lu. Cing saya ini. Ya, tapi jangan dikocok begitu, dia mati di tangan, tak. Orang kalau kangen apa ngurus? Bagus, bagus. Terus, banget ini. Iya ya, Mak. Lu Banget. makan mulu di sini, Cing, rumah Pak Amir. Sering soalnya sering makan, bayar kagak. Asal merundungan bayar. Ngomong-ngomong, Cing, naik apa? Jalan, diajak jalan tuh sama Pak Hansip. Ketegaan, Pak Hansip mah. Kenapa? Dari rumah jalan. Oh, dari rumah mah naik mobil. Kirain jalan. Naik mobil. Ngomong-ngomong ada kabar apa kali, Cing? Begini, Ci, Erin. Kenapa? Masa lu dipanggil encing? Orang manggil itu encing maksudnya datang kemari gitu, Ya bego. udah tua wajar dah. Begini, Rin. Gua nih ada amanat dari mamang lu. Iya. Sekarang mamang lu udah lama nggak ada. Jadi Ini gua menyerahin ini surat nih, surat warisan. Ada amanat gua kalau nggak disampaikan kan nggak baik. Oh, mamang. Oh, Oh, warisan ini, Cing. iya, gua nggak ada lagi saudara, cuma satu-satunya lu doang. Nanti kalau gua tutup mata, Ponakan. Iya, kalau encing tutup mata jadi kagak yang munyain. Iya. Mamang ada segitunya. Ya, emang mamang lu dah. Saya sama Pak Hansip, Pak RT sering ngirimin duit, sering apa juga dulu lagi pada waktu rezeki saya rada mendingan. Enggak, bukan ngarepin ginian, Cing. Lah, abisnya ini Siapa yang megang kalau bukannya elu? Kalau bukan saya. Iya. Tuh. Makanya Pak RT, Pansip nggak boleh sombong sama saya. Datangnya ke kelurahan. Lah, Begitu datang kelurahan, nanya-nanya elu. Nanyain saya.